Тым часам у МЗС Украіны ствараюць упраўленне па недружалюбных краінах. У ганебным спісе такіх краін будзе і нашая. Адпаведны указ, якім зацвярджаецца новая структура ведомства, падпісаў міністр замежных спраў Украіны Андрэй Сібіга. Паводле яго, такія меры адпавядаюць рэаліям вайны і лепшым еўрапейскім і сусветным практыкам. Управление недружалюбных краінаў будзе займацца супрацьдзеяннем пагрозам з боку Расіі, Беларусі і Паўночнай Карэі. Ці ўваходзяць у спіс іншыя краіны, міністр не ўдакладніў. Узначаліць новае ўпраўленне першы намеснік кіраўніка МЗС Сергей Кісліца. З допісу Андрэя Сыбігі ў Фейсбук вынікае, што ў МЗС Украіны больш не будзе спецыяльнага прадстаўніка ў справе Беларусі. Такую пасаду стварылі ў лютым 2024 года. Да лютага 2025 года яе займаў Ігар Кізім, які пайшоў у адстаўку. Сыбіга адзначыў, што з ліку спецыяльных прадстаўнікоў застанецца толькі адзін у пытаннях Афрыкі. У міністэрстве таксама ствараюць упраўленне ў справе санкцыйнай палітыкі, НАТО ды ў іншых кірунках. Ужо зараз з намі на сувязі Максім Пляшко, кіраўнік украінскага цэнтру беларускіх камунікацый. Гаспадар Максім, вітаем, добрый вечар, дзякуем, што долучыліся да нашага ефіру. Вітаю, студія, вітаю всіх людей доброї волі, які нас дивляться, я так розумію, переважно на просторі від Балтики до Чорного моря. Дакладна. В тому числі в Україні. І вітаємо вас. Це вельмі добра. Зараз порозмовляємо детальніше, що в принципі є така організація в Україні, як Центр білоруських комунікацій. Але найперш хотели б вашу увагу і увагу наших глядачоў звярнуць вось на гэтую навіну, якая прыйшла з Кіеву, управленне па недружалюбных краінах, якое ствараецца пры Міністэрстве замежных спраў. Гаспадар Максім, на ваш погляд, чым менавіта гэтае ўпраўленне будзе займацца? Треба передусім розуміти, що Українське Міністерство закордонних справ приводить до реальності організаційної, юридичної ту ситуацію, яка давним-давно склалася з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я нагадаю, можливо, хтось забувся, що 24 лютого величезна частина російських військ зайшла в Україну саме з подачі Лукашенка, з його підтримки через територію Білорусі. Перші місяці війни сотні ракет летіли саме з території Білорусі. І Україна на парламентському рівні давно визнала Білорусь як соагресора. Саме білоруський режим Лукашенка і білоруську державу в сучасному її вигляді. Це я нагадую. Друге, що треба розуміти, що Білорусь перебуває з Росією в союзній державі. Особливо сильно переплетені їхні військово-промислові комплекси. Сьогодні близько 200 сябри підприємств, білоруських підприємств працюють на російську оборонку. Починаючи від тягачів, закінчуючи системами прицілювання, наведення і так далі. Тобто білоруська економіка плотно включена у війну на стороні Путіна. Відбуваються навчання військові. От восени, зокрема, буде таке військове навчання спільне. Більше того, міжнародні договори між державами в плані військовому навіть не потребують якихось голосувань в парламенті для того, щоб, наприклад, російські війська заїхали в Білорусь. Лукашенку і Путіну достатньо зізвонитися по телефону, і російські війська в будь-якій кількості можуть заїхати в Білорусь. Тому, крім того, Лукашенко підтримує Путіна медійно, наративно, публічно. Він є у всіх сенсах соагресор. Господар Максим, очевидно, але ви самі сказали, уже 3 роки, вже 3 роки, так, триває ця війна, так? Чому тільки тепер? Тому що цей процес йшов змін в МЗС, він трансформувався, і сьогодні вони привели це до якогось єдиного знаменника. Якщо ви хочете шукати в цьому якусь зраду або зміну політики української, то я вас розчарую, цього не буде. Нічого особливого в ставленні України до білорусько-демократичної спільноти,
до громадства білоруського і до білоруського режиму особливо не поміняється. Робота тільки систематизується. Тому ми чітко в Україні розділяємо для себе білоруський народ і білоруський режим. Персонально, на мою думку, Лукашенко – це є окупант, і його режим – це є гібридна окупація Білорусі, дружнього до нас народу, який нам ментально і історично дуже близький. Тому не зміниться нічого для білоруському напрямку кардинально. А для режима Лукашенко что зменится у сувязі со створеннем гэтага управления? Я думаю, що для Лукашенка зміниться іміджова історія. Це підкреслить зайвий раз, що він сидить на одній скам'ї, лавці, в українській мові лавка, це скам'я. Він сидить, он сидит на одной скамье с Путиным, и я надеюсь, он будет сидеть в Гаагском трибуналі там. Тому це ставить його просто на один щабель з вбивцею Путіним. Це погіршить його медійну складову, іміджову складову. Спадар Максим, ну, спісы несяброўскіх краінаў так складаюць не толькі ў Кіеве, а ў Мінску гэта зрабілі 3 гады таму акурат у красавіку, і у тым ліку ёсць такія спісы. Як вы думаеце, Украіна там ёсць? Няма там Украіны. Там ёсць усе краіны Еўразвязу. Нема там Украіны. Так, усе краіны Еўразвязу, яшчэ там дадатковыя, вось. І гэты спіс нашмат меншы, дарэчы, чым расійскі аналогі, падобны спіс несяброўскіх. Як вы думаеце, гэты спіс, ён ж не будзе на вашу, ну, мне так здаецца, гэты спіс не будзе ўплываць на нейкія мірныя ініцыятывы, так, пазітыўна. І у тым ліку з Беларусю, напэўна, так. Я разумею, што ну, цяпер так беларуская дзяржава, так. Але ці гэта ёсць дальнабачны крок Кіева? Вы удакладнілі, што гэта справа датычна рэжыму Лукашенка, але не народу. Але мне здаецца, што ўсё-такі многія беларусы будуць гэта таксама у тым ліку ўспрымаць праз вось гэтую прызму несяброўскасці, так, што Кіеў гэта прызначыў нас не сябрамі, а не мы. Ну і дзяржаўная лукашэнкаўская прапаганда таксама, мне здаецца, можа выкарыстоўваць гэта дзеля таго, каб яшчэ больш пасварыць нашыя народы. Однозначно, ви сказали правду, так і буде. Лукашенківська пропаганда буде це використовувати на свою користь, буде виправдовувати війну і нагнітати антиукраїнські настрої в Білорусі. Це правда. Ви казали з іншого про боку, пробачте, протягуйте. Адказвае нам так. З іншого боку, якщо, наприклад, Лукашенко хотів, були такі тенденції, якщо ви пам'ятаєте, півроку тому, рік, коли він казав, я буду площадкою, майданчиком переговорів і пропонував себе як сваху, якщо ви пам'ятаєте, то таке рішення України, воно позбавляє Лукашенка можливості бути свахою. Вось, палітычны канкрэтнае наступства. Так. Ну, то бок мірныя перамовы. Удзельнічаць у мірных перамовах. Такий винік Лукашенко в цій ситуації з боку Києва, Київ сказав наступним чином, що Лукашенко не буде суб'єктом переговорів, його режим може бути тільки об'єктом переговорів. Тому що, ну, наприклад, для України, я підкреслюю, важливо мати на північному напрямку стабільного прогнозованого сусіда. Наша національна, якби, інтерес вільна, демократична, незалежна Білорусь, зорієнтована на Європу. І разом ми би були дуже сильними, і ви, і ми. Це стратегічна наша, якби, наш стратегічний інтерес. Але ми маємо розуміти, ми боремося, ми як нація, боремося за своє виживання. Ми захищаємо своє життя, свою націю, свій дім. На нас напав кривавий Путін, і у нього є, як я по-русски скажу, может, меня поймут лучше. Помните Шерхан и Табаки? Так. Вот. Лукашенко – это Табаки. И мы должны называть вещи своими именами. И мировое сообщество, которое вся Европейский Союз, Соединенные Штаты, все, которые нам помогают, они же тоже смотрят на эту ситуацию. Все же прекрасно понимают, что режим Лукашенко есть соагрессор. И это было украинским парламентом
еще несколько лет назад принято. То есть мы не можем, понимаете, умываться кровью и говорить, что это Божья роса. Если Лукашенко помогает Путину, если 200 предприятий Беларуси сейчас работают на российскую оборонку, ну мы не будем танцевать и реверансы, мы будем называть вещи своими именами. И сябры белорусы, если ваши соотечественники на земле в Беларуси ходят на работу и делают снаряды или прицелы и получают за это зарплату, то пусть не опускают глаза. Они же все должны понимать, куда эти прицелы поедут и в кого они будут стрелять. Это надо тоже быть честными, сябры. Потому это уже меня чуть-чуть на философию повело. И на эмоции. Но вы тоже должны... Вам тоже надо говорить правду себе самим белорусам. Нельзя постоянно только маслом и так далее. Надо тоже говорить, что часть вашего народа тоже работает на вот эту войну России. Спадар Максим, это мы тоже гэта правда. кажам штодня. Спадар Максима, калі мы кажам вось пра падзел украінскіх уладаў на розную Беларусь, на Беларусь лукашэнкаўскую, то бок дзяржаўную уладу, і на беларускі народ. Тым не менш, раней быў спецпрадстаўнік па Беларусі Ігор Кізім, які займаў таксама пасаду да гэтага як амбасадар Украіны ў Беларусі. І зараз Міністэрства замежных спраў Украіны вырашыла нікога не прызначаць на гэтую пасаду. Ну калі ёсць разуменне, што ёсць дэмакратычная Беларусь і такі спецпрадстаўнік мог бы выконваць сваю функцыю, чаму яго не прызначылі? Расскажу вам, знаю лично хорошо, сябрую с Игорем Кизимом, и наша вся такая суполка в Украине и общественных деятелей, и экспертов, мы все как бы проводим мероприятия, встречаемся все, мне даже легче на белорусские слова вспоминать, чем российские. Я очень редко говорю по-русски. Извините, пожалуйста. Нічога. Давайте, протягивайте. Так, Кизим был послом. Он очень компетентный. Ой, я, кажется, поплыл. Очень компетентный Кизим в вопросах Беларуси. Очень компетентный. Потом его отозвали, и он был не спецпредставителем, он был послом из особых поручений. То есть это посол, который был как за штатом, он занимался поручениями министра. Он общался и с белорусскими демократическими силами, и с нами, и с разными сторонами. Кстати, вот за его время, когда он был послом из особых поручений, это чуть-чуть ниже ранг, чем спецпредставитель, он вместе с, скажем так, обществом, они разработали стратегию Украины по Беларуси. Она сегодня как бы есть в таком печатном виде, мы ее презентуем, то есть это как стратегия общественных, скажем, людей, которые предлагают украинской власти, вот как надо позиционироваться касательно Беларуси. Там очень много и касательно белорусских демократических сил. У него пенсионный возраст, он просто вышел на пенсию, на заслуженный отдых, это нормально. Сказать, что это понижение статуса или что-то изменится особо, я так не считаю, потому что тот объем работы, который надо было сделать, он сделал. І то бок праца працягваецца, фактично. Так, праца протягивает, и особых, я не считаю, что это какое-то понижение статуса, и не надо вам искать в этом зраду. Здесь ее нет. Это есть вопросы пенсии человека, вопросы сделанной работы и вопросы того, что... Так, все. Спадар Максим, дзякуем вам вялікі за гэтую размову, за гэты каментар. Максім Пляшко, кіраўнік Украінскага цэнтру беларускіх камунікацыяў, быў з намі на відэасувязі.